Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit de sa edision la. Apre 18 zour konpetision, JO 2024 inn pran fin yer avek enn seremoni klotir. De kote Moris, bann partisipan ti a la oter. Sa 8 septam la pou mark 160em laniverser lamor Per Laval, Premie Minis inn prezid azordi Task Force Nasional. Bann travo an kour inn pas an revi ek mem bann dispozision par lapolis. Interim allowance 5% pou sekter piblik dan kad reazisteman salarial, li pa finalite dan prosesis relativite salarial ki an kour. Deklarasion Premie Minis yer pandan Aradhana Ramayan Prize Giving Ceremony dan Phoenix. Ek lor plan internasional, banlie Atenn finn evakie an rezon propagasion dife dan lafore. Enn lopital pou zanfan ek enn klinik finn osi evakie. Madam, misie, bonswar. Apre 18 zour konpetision, JO 2024 inn pran fin yer avek enn seremoni klotir. Dan stad, ti ena enn show de haute kalite akot bann akter ek bann sportif inn fer enn orevwar a sa konpetision istorik la. De kote Moris, bann partisipan ti a la oter. Enn seremoni ris an limier pou bann Zwe Olinpik grandioz. Sa pari la finn gagne 33em Zwe Olinpik pou res azame grave dan memwar bann dimoun. Pandan 18 zour, bann konpetision ti bien intans. Atraver mazi televizion, planet antier finn apresie bann diferan performans ki finn realize. Bann Morisien finn ankor enn fwa bien servi. Lor MBC Digital 15, TV5 Monde, ki disponib lor bouke MBC, bann telespektater pasione de la MBC pa finn rat nanye de sa levennman planeter 2024 la. 12 er de direk finn done toulezour avek enn aksan partikilie lor bann disiplinn for. La MBC finn enn fwa ankor et au cœur de l'événement en diffusant 12 heures de direct au quotidien pour les Jeux Olympiques. La MBC finn osi antam enn demars adisionel avek TV5 Monde pour avoir les droits de diffusion sur l'application mobile MBC Play et aussi en Full HD sur la chaîne MBC HD ki finn enn réussite et ki finn permet aux téléspectateurs de vivre pleinement l'événement. Finn ena 12 er tan direk toulezour. Apar sa, redaksion spor finn propoz bann reportaz toulezour pandan le JO, ke se swa lor bann sportif ki finn sorti de lordiner oubien lor performans bann Morisien. Konsernan la redaksion sportiv de la MBC ki finn, bien sir, bizin swiv performans prinsipalman bann atlet morisien ki finn partisip aux Jeux de Paris, e bann zournalis e tout lekip finn a lafi de bann informasion o kotidien, mem avan debi de Jeux, pou amenn bann dernie nouvel, bann dernie performans, bann preparasion mem sir plas, ziska la televizion de bann telespektater, afin ki fer zot viv se gran moman. Konpetision la ti bien somptiez. Léon Marchand avek so kat meday dor, Letsile Tebogo ki premie sprinter afrikin pou vinn medaye dor dan Zwe Olinpik, an pasan par Noah Lyles, Simone Biles, Armand Duplantis, Mijaín Lopez ou ankor Novak Djokovic, bann performans tou ti tou sinpleman lezander. Kote Morisien, pou la tout premie fwa, ti ena 13 sportif dan wit disiplinn diferan ki finn defann nou kadrikolor. Maratonienn Marie Payet ti dernie Morisienn a et an aksion. Lor maraton feminin, li finn donn li a fon. Lor 91 partisipant, Marie Payet finn pran 54em plas, li finn realiz so meyer tan de la sezon. C'est une belle remontée, le parcours était extrêmement exigeant parce qu'il y avait près de 400 mètres de dénivelé positif. Et je finis avec un magnifique chrono de 2h34 et quelques. Donc ce qui est pas mal puisque mon record est à 2h26. Et en moi, c'est une super place, c'est un super chrono que j'ai fait, donc je suis hyper contente. Et merci à tous les Mauriciens qui m'ont suivi. Dan le kan morisien, nou retenir osi bonn performans Christopher Lagana, bann kelke santiem manke par Noah Bibi, premie tour pase par Kate Foo Kune, ek mezavantir mekanik Kimberley Lecourt de Bio, ki finn priv li de enn evantiel explwa. C'est vraiment dommage parce que je me sentais vraiment bien. J'étais dans les top 15 positions quand le peloton est en train de casser. Et ouais, ben, il faut que j'oublie. J'espère que soon je pourrai faire honneur et peut-être le Tour de France. Et merci à tout le monde pour le support et j'apprécie vraiment. On se verra à Los Angeles dans 4 ans. randevou finn pran pou Lamerik dan 4 an. Bann Amerikin ki finn deza pran zot rele, zot afis zot anbision deza kan zot finn terminn sa bann Zwe la, premie plas lor tablo meday devan Lasinn ek Lafrans. Artis morisien Warren Permal inn asir premie parti konser Magic System yer pou JO Paris 2024, enn spektak ki ti o nivo. Bon, faites du bruit ! Faites du bruit pour l'île Maurice ! Sa 8 septam la pou mark 160em laniverser lamor Per Laval. Kouma sak lane, de milie pelrin pou al ver kavo dan Per Laval. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn prezid azordi Task Force Nasional. Bann travo ankour inn pas an revi ek mem bann dispozision par lapolis. Pou Premie Minis bizin asire ki tou pre ek pas dan meyer kondision. Pelerinaz 2024 ver kavo Per Laval, sa lane la, li pou ena enn linportans partikilier. Le 8 septam, bann marser pou komemor anefe 160em laniverser lamor sa misioner la. Enn levennman ki finn plase sou le tem Avek Per Laval, dibout pou to pei. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn prezid Task Force Nasional lor organizasion sa pelerinaz la. Le thème du pèlerinage cette année-ci, c'est Avek Per Laval, dibout pou to pei. Alor, nou anvi vreman invit tou Morisien pou port a ker notre pays, l'île Maurice, priye pou nou pei e sirtou evre kom de vre sitwayin dan se pei. Mo pe trouve dan set reynion la ke le soz vreman finn met an plas e ki le travo pe avanse. Semin koltare, ekleraz bann semin, deplwaman espesial lapolis, orer modifie pou metro ek CNT, bann minister ek reprezantan bann institision inn pas an revi bann travo ki pe fer e ki bizin fer. Sef gouvernman dir li anvi asire ki tou pre a tan. Tou bann institision, zot bann responsabilite ki zot inn pran, nou pe swiv ki tou fer a tan. E dayer, evantielman, mo mem mo pou fer, kouma sak lane mo abitie fer, enn site visit pou gete de visu, biensir, si tou inn organize, inn fer, sirtou bann responsabilite ki nou, nou pran, pe fer, inn reysi fer, e si ena ki bann mezir korektiv, biensir, pou bizin pran. E mo pou swete ki le pelerinaz pas dan bann meyer kondision posib. Enn komite diosezin finn kree pou bann preparatif lie a sa pelerinaz la. Sa lane la pe atann dan kavo Per Laval 175 000 pelrin. Interim allowance 5% pou sekter piblik dan kad reazisteman salarial, li pa finalite dan prosesis relativite salarial ki ankour. Deklarasion Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth yer pandan Aradhana Ramayan Prize Giving Ceremony dan Phoenix, li'nn presize ki PRB pe kontigne so travay pou prosin rapor. Sef gouvernman inn dir ki boner lepep ek ed bann vilnerab se bann prinsip ki finn inspir li de Bondie Ram. Seremoni remiz pri Aradhana Ramayan Competition finn atir enn gro lafoul dan Sant Kiltirel Indira Gandhi dan Phoenix dimans aswar. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti linvite doner de sa levennman la ki finn organize par Mauritius Sanatan Dharma Temples Federation. Kan li finn pran parol, li finn dir ki reazisteman salarial ki finn fek anonse, sa temwagn so determinasion pou respekte so bann langazman. Premie Minis inn koz lor interim allowance 5% pou sekter piblik. Li dir ki PRB pe travay aktielman lor so rapor konple. Kan mo donn parol, pou mwa se parol sakre. E mo respekte mo langazman. Pou sekter piblik, se pa enn desizion ki nou'nn pran ki final. Li zis enn desizion ki nou'nn pran pou aplik sa griy de saler la interimer. Savedir, ena PRB ki deza pe travay e pou tenir sa an kont pou ki ena enn reazisteman e pou revwar bann saler E lerla li pou pibliye so rapor. Sa osi, mo donn zot lagaranti, travay la pe fer, zot a trouve, ankor enn fwa, ki bann lezot lavantaz ki pou ena pli divan. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn parayer dir ki so gouvernman ek limem, zot gide par bann prinsip ek filozofi Bondie Ram. Enn de bann filozofi ki finn touzour gid nou, se ki manier nou bizin sey fer enn manier fer tou seki nou kapav pou asir boner enn lepep. Parey kouma Sri Ram inn fer. Mo gide par donn konsiderasion a tou konpozan de la nasion morisienn. Dan Lamer Rouz, nou trouv instabilite laba, nou trouv ki manier ena lager, ki manier bann bato, zordi pe gagn difikilte. Ena dimoun, zot dir ou, zot pou kapav fer fret bese zot. Bann grann pwisans pe gagn difikilte. Isi, nou ena bann tenor isi. Zot pe vinn dir ou, zot, zot pou fer aret lager, zot pou fer Lamer Rouz vinn safe. Pa vini pou vinn, kouma dir, anbet lepep, oubien pou vinn fer bann fos promes. Zame mo'nn fer sa. E zame mo pou fer li osi. Sef gouvernman finn osi koz lor bann mezir sosial ek edikatif ki finn met anplas par so gouvernman. Li finn osi koz lor bann devlopman an matier infrastriktir ek ekonomi dan pei. Premie Minis ti pe intervenir pandan seremoni remiz pri Aradhna Ramayan Competition ki finn organize par Mauritius Sanatan Dharma Temples Federation dan Phoenix. Bann gagnan finn rekonpanse pou zot performans. Prezidan MSDTF finn salie bann mezir finansier ki gouvernman inn fer an faver bann asosiasion reliziez. Aradhana Ramayan Competition finn reynir bann partisipan depi antie Moris. Li selebre leritaz kiltirel indou atraver lapintir, sketch, elokision, ladans ek osi bann san Ramayana. Kali Mata Mandir Notre-Dame finn gagn premie pri dan kategori san tradisionel, tandi ki Bhakti Sangeet Ramayan Mandali depi Bois Pignolet finn distinge dan kategori de bann san modern. Trwa premie gagnan dan sak kategori finn gagn enn lamone kom pri. Sa rekonet lexelans artistik de bann partisipan. Sa konpetision la li viz a prezerv ek promouvwar kiltir ek bann tradision indou opre de bann zenes. Bhojraj Gobin, prezidan Mauritius Sanatan Dharma Temples Federation, finn exprim so gratitid a Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth pou bann mezir ki finn pran an faver de bann asosiasion sosio-kiltirel. Le Premie Minis finn donn nou 60 % ogmantasion. Lafami indou an antie finn extra kontan kan ou finn donn sa sibsid lor Char Dham. Nou finn donn lokazion zot tou pou exprim zot talan atraver bann konesans de nou bann tex sakre. Le Ramayan, se enn liv sakre pli koni, e bann lansegnman ki trouv ladan kapav batir enn bon individi e, par extansion, enn bon sosiete. Dan sa levennman la, ti ena osi bann prestasion mizikal ek relizie ki met an limier bann talan de bann partisipan ek osi zot devouman a lakiltir indou. Coalition for Disaster Resilient Infrastructure pou asiste Moris dan evaliasion de so bann infrastriktir lor sanzman klimatik an term risk finansie ki asosie. Enn letid ki finn konfie a Asian Disaster Preparedness Centre akot ti ena enn atelie o siez National Disaster Risk Reduction and Management Centre. Dan sa lepok de sanzman klimatik la, lakonstriksion bann infrastriktir piblik rezilian a bann dezas natirel finn vinn enn priorite pou la CDRI, la Coalition for Disaster Resilient Infrastructure. Sa organizasion mondial la ki baze dan New Delhi finn lanse par Premie Minis indien Narendra Modi avek plizier pei manm kouma Moris. So direktris Alpana Saha pe anim enn atelie dan Port-Louis du 12 au 13 août 2024. Le but, se promouvwar bann infrastriktir rezilian afin ki redwir lapresion lor bann finans piblik apre enn katastrof natirel. One specific initiative is Linisiativ pou bann tipti leta insiler, se program IRIS, enn tipti lil avek bann infrastriktir rezistan. CDRI donn lasistans teknik ek soutien a ranforsman bann kapasite Moris. The technical assistance and the capacity building support. Ainsi, l'ADPC ou Asian Disaster Preparedness Centre finn et mandate par CDRI pou menn enn letid dan Moris. Sa instans la pe efektie enn evaliasion de bann risk fiskal ki lie a linpak bann katastrof lor bann infrastriktir Moris. Investment in infrastructure resilience is the key for success. Investir dan larezilians de bann infrastriktir, se lakle di sikse. Moris, li deza enn pei bien devlope. Asterla, avek le sanzman klimatik, mo panse ki investisman dan larezilians bann infrastriktir, li laparti benefik de se proze. That is what is going to be the most beneficial part from CDRI and ADPC. Le National Disaster Risk Reduction and Management Centre de Maurice egalman fer parti de sa lexersis la. Nou tre privilezie par gouvernman indien pou ki inn konsider nou parmi tan de pei pou form parti dan so bann letid, resers e analiz pou fer ki nou, kom enn ti peti eta insiler, ki nou bizin fer pou ki dan 5 an, 10 an, nou mie prepare a fer fas a bann defi an term sanzman klimatik. La CDRI ek ADPC finn lans so proze similtaneman dan trwa lezot pei, notaman Lind, Fidji ek Nepal. Ofinal, zot pe anvi konpran kouma bann dezast kapav afekte bann infrastriktir kritik ek antrenn bann risk finansie, sa afin ki ranforsi bann stratezi nasional ek larezilians de bann Eta manm kouma Larepiblik de Moris. Laswit apre enn poz pib. Je vois des fenêtres plus grandes. Ok, ce modèle-là alors. Ouais, il reste la cuisine. Américaine ou classique ? Américaine. Sa ti bor milie la. Top. Ouais, ayo, je m'y vois déjà. À partir de 5,15% par an, votre projet prend vie. Maintenant, une simple rénovation, la construction de votre maison ou l'achat d'un terrain, le Home Loan de la MCB peut tout rendre possible. Conditions applicables. Plus d'infos sur le 202 60 60 ou sur mcb.mu. MCB, sous licence de la BOM. Lor plan internasional, banlie Atenn finn evakie an rezon propagasion dife dan lafore. De santenn ponpie finn depese dan lenor kapital azordi, alor ki enn lafime nwar ti pe repann. Enn lopital pou zanfan ek enn klinik finn osi evakie. Nou get aster la nouvel letan, enn antisiklonn depi sid Maskaregn pe mintenir bann lapli dan nou larezion. Bann niaz ki pe vini depi lest pe inflians letan lokal. Demin, lesiel pou mi kouver avek bann niaz lor lamwatie lil ek lor plato santral. Soley pe leve 6h32 e kouse soley 17h56. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.